maglalaro na ang bosyang namin. Taya! Ay! Morgan! Wow! Galing-galing naman ang bosyang. Ito, talikod. Ha? Ayan! Ay, taya! Ay, taya! Ay, taya! Tutuwa! Ay, taya! Ay, taya! Madilim eh. Ay, taya! Ay, taya! Ay, taya! Yun! Nana! Oh, yan na. Ayun! Ito. Yung ilaw, yung ilaw. You touch the ilaw. Ito, light. Nana? Oy, galing-galing. Ay, taya! Ay, taya! Ay, taya! Ay, taya! Ilaw. Yay! Very good. Ilaw, ilaw. 1, 2. Ilaw. Ah! Ayun. Yay! Galing! Yay! Very good! May laruan po siya! Ay! Galing! Yay! Clap your hands! Clap, clap, clap! Dito, ilaw! May ilaw! Ay! Mapatulog! Ay! Galing-galing naman! Yay! Ayaw ko pagalaw sa akin. Yan, ilaw. Yay! Palakpakan! Yay! Done! Yay! Taya!